Hello, hi sati khan. Moi aji apni khan ke cha kina lagabo aro kina lagaishe olop moi la idea aro moi la kam olop dikhai dibole mon thaka nimite time loi ase. Direct kata para lagaishe koile toh muri jabo pare koina pata toh half pilai dikena kati ase. Din bhor rat bhor moi etu katishe hoile bi olop half kati kena apni khan ke dikhai di ase. Kata khatam howa piche te naked te lagai ase moi. Maika ke mati fill up kuri kena bi lagaishe. Sati khan para aro naked lagai kena bhal para maintenance kurile bi etu hi bishi bhal ase koina tai khan idea dia hisab te moi etia naked ke lagai kena ase. Don't hide away, for the night was made for times like these. Let the dark hold your pain in a whisper. Ekla ase hoile bi bishi interest para kam kuri thaka. Eman sunlight te lagai na ase. Muri jabo na bachibo, etu tu sob tu Isor laga opor te ase. Etu nursery bitor te thaka sob count kurishe koile toh 50,000 bi hobo pare. Naked laga bi bishi osor osor close kuri kena lagai na ase. Hoilebi sob tu jinda hobo koina sure kobole napare. Bishi sunlight mara time te moi etu lagai di ase. Apni khan la hisab te moi lagai na pare, hoile bi enaka lagibi aro enaka kurile hobo naki koina moi ke comments kuri dibi. Bishi sunlight dia nimite moi olop safety karne pata para lagai ase. Lagai dia khan ase etu khan toh. Half toh maika ke mati fill up kurina lagaishe. Aro bishi 90% toh naked ke lagai ase. ase cha bagan olabo karne nursery bana la ase. Aro moi laga hisab te bana la ase. Manu khan tu kina bi banai se pare. Hoile bi olop test kuribo nimite Assam karne moi nursery banai kena olop lagai di ase. Half tu maika ke mati fill up kurina di ase aro half tu naked kurina ase. Asan kinaka hobo, sob tu Isor he jane. Aro din bhal ase koile tu piche te etu kam hobo pare koina moi bana laga ami khan ke etu dikhai di ase. So, etu sai kena moi khan sob enjoy kuribo. Kinaka lagabo aro kinaka kuribo, etu ami khan last tak sabo karne ami khan ke request kuri ase. Aro etu laga channel ke khushi paise koile subscribe kuribi, aro like kuribi, share kuribi, aro kina kuribole ase koina apni khan bi moi ke comments kuribo pare koina apni khan ke etu request kuri ase. Etu moi ke cha phuli dia sati khan, tahan ke bishi khushi pa dikhi, moi ke etu cha phuli dia tu moi la sati khan para help kura ase. Aro tai khan para tai khan la bagan dikhai dise, enaka lagabi koina, aro cha phuli kina lagabo aro kinaka maintenance kuribo, etu bi tai khan para moi ke sikai di ase. Etu karne tai khan ke bi khushi paise. Moi para dibole eku nai hoile bi Isor para apni khan ke morom kuribo.